Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ August ha pa 22 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, vaꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 8 maˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 8. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh meuˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Hteˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, yawˇ yaˇ keunˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nyi sha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh, shu ve awˬ lawn daꞈ ve awˬ ceuˬ, g'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ, chiˇ mvuh keunˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ ve k'o, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi-oˆ. Bon shinˉ biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, mvuhˇ shawˉ naꞈ zuhꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, nyi ma k'awˇ hehꞈ k'ai paˆ leh, maˇ heˆ leh nyi ma hawˇ beuˬ hawˇ taˆ k'ai paˆ laˇ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi nawˬ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ zuhꞈ nawˇ la htaˇ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve chi awˬ aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, nawˬ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw hpehꞈ ve. Chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve laˇ, shonˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve laˇ k'oˆ ve hk'a peuˬ kaꞈ, oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ la ve. Chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma hpeˇ li tehˇ li te dawˇ law taˍ ve hk'e te k'ai g'a ve k'o, oˇ zuhꞈ nawˇ la htaˇ teˇ hkui nyi ma taˍ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh Liꞈ hpu g'aw ve bon lawˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ leh mvuhˇ shawˉ zuhꞈ nawˇ la ve teˇ hkui oˇ ve teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Nawˬ zuhꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu g'aw leh maˇ heˆ k'o bon hkawˇ na leh nawˬ geh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh nyi ma taˍ ve oˇ ve chi awˬ teˇ nyi ma awˬ pon a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ ve pa taw, oˇ teˇ hkui nawˬ nawˇ la htaˇ nawˬ ve nyi ma hk'aw hpehꞈ ve chi hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ ve chi, a yeˇ taˍ cawˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon shinˉ biˇ sheˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a taˍ ve pa taw, oˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai g'a tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ na ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi daꞈ ve awˬ hk'oˆ lo ceh teh-a tuˬ loˍ ve. Nawˬ zuhꞈ nawˇ la htaˇ nawˬ nyi mawˬ kuiˬ dawˇ mawˬ kuiˬ hk'a peuˬ chi daꞈ ve awˬ hk'oˆ lo nawˬ nyi ma taˍ hk'aˇ chi teh tuˬ loˍ ve. Positive view k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˍ naˉ ne le, daꞈ ve hk'oˆ lo nyi mawˬ tuˬ loˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'aꞈ ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ laˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ ve tawˇ tawˇ hkawˇ lehˬ chi hk'e yoˬ ceˇ. Hteˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, yawˆ yan keunˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nyi sha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh shu ve awˬ lawn daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ le, g'a kaˇ ve g'a mawˬ ve daꞈ ve oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ, chiˇ mvuh keunˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ ve k'o, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi taˍ-oꞈ. Daꞈ ve cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo ceh nyi ma taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Nawˬ ve nyi ma awˬ ce k'ai ve maˇ cawˇ ve hpawˇ lo taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chi aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ g'a tuˬ g'a hkanˍ tuˬ yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ miˬguiˬ chi htaꞈ g'aˇ peuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve Yoˇhanˬ lehˬ 16:33 k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve chi awˬ maˇ daꞈ ve g'a hpuˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve hk'oˆ nawˬ nyi ma taˇ teh k'oˆ ve, daꞈ ve hk'oˆ ceh tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Chi pa taw, ngaˬ hui caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve le, computer yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, garbage in garbage out k'oˆ ve le, garbage in garbage out k'oˆ ve k'oˆ ve chi awˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ keu haˍ k'o, maˇ daꞈ ve ceh tawˆ la ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o maˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'awˆ baˬ keu tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi ve Liꞈ hpu hk'aw ve tawˇ hkawˇ yoˬ le. Nawˬ ti ve hk'e le nawˬ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve keu a k'o, maˇ nyi sha ve maˇ cawˇ ve keu a k'o, nawˬ teˇ nyi ma maˇ ha lehˬ ve hk'aw k'ai tuˬ ve. Chi pa taw teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'oˆ nawˬ ve nyi ma oˇ ve hk'oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw zuhꞈ nawˇ la ve teˇ hkui nawˬ ve nyi ma oˇ ve hk'oˆ tehꞈ k'o, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ nawˬ ve chi a shaꞈ teꞈ ve k'awehˬ k'ai te leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw dawˇ haˍ ve a ciˉ kaꞈ taˇ loꞈ la tcuh. Yaꞈ nyi bon shinˉ biˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw nawˬ a shaꞈ teꞈ k'ai gaˇ k'o, dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ tuˉ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve nyi ma hk'aw taˇ loꞈ la tcuh ceˇ. 1 Peˍtruˆ liꞈ 5:7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ taˇ pfuhˇ-a k'oˆ ve G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ. Dawˇ haˍ tuˬ ve k'o hehꞈ G'uiˬsha nawˬ ve mehˬ. Ngaˬ teˇ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ve ceh cuˇ-a k'oˆ ve naˉ. Dawˇ haˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui taˇ pfuhˇ tiꞈ-a. Ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi-a hpanˍ tuˬ k'oˆ chaw te maˇ g'a le. Hk'aˬ hk'e te kaꞈ ca te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ a shu te g'a le, G'uiˬsha te g'a ve. Laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo loꞈ-e ve Daˍyeˍlaˆ k'oˆ ve chaw laˇ caˬ shiˉ mawꞈ k'aw hoˆ tuˬ yawˇ te maˇ g'a. A shu te g'a le, G'uiˬsha te g'a ve. Ngaˬ hui te maˇ g'a ve hk'a biˇ cawˬ ve, ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a ve hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ hui taˇ pfuhˇ tiꞈ-a. Oˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha te piˇ. G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ ceh ngaˬ hui hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve mehˬ. Ngaˬ chaw yaˇ g'a hpuˇ puiˉ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ awˬ vuiˬ yoˬ mehˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh shu loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh shu loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve g'a ga piˇ tuˬ le, awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ piˇ ve taˇ dawˇ haˍ mehˍ, nyi ma taˇ luˬ mehˍ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ mehˍ, coˇ caˆ mehˍ, ngaˬ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ hpehꞈ jaw a ve mehˍ, chi hk'e hpehꞈ a k'awꞈ daꞈ la ve mehˍ, chaw k'oˆ ve chaw paˍ paˍ k'o tu la ve, chi pa taw yaˇ ehˉ htaˇ paˍ hk'e g'a chaw mawˇ gaˬ k'o g'uiˇ gehˬ jaˇ ve maˇ paiˍ-o ve awˬ g'aˇ cawˬ la ve, paiˍ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ-a, maˇ naˬ-a haˉ tuˬ. Yaˇ ehˉ k'o leˆ paiˍ k'o, yaꞈ k'aw juˇ puiˉ la gaˇ ve, yeˬ la gaˇ ve, haˉ tuˬ haˉ tuˬ g'a k'oˆ piˇ ve hk'e le, awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ, bon lawˬ piˇ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ ga piˇ tuˬ ve mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ k'o, hehꞈ ngaˬ geh cawˬ ve chi ve nawˬ yehˇ a taꞈ. Nawˬ loˍ chehˇ ve htaˇ hehꞈ chi ve yehˇ a taꞈ mehˍ, ngaˬ hk'e ceh tiˉ cawˬ leh, nawˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ ga piˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, mawˇ jeˬ kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ, bon lawˬ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ g'a ve, dawˇ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ g'a ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le g'a tuˬ tiˉ taˇ dawˇ nyi, piˇ g'a tuˬ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, awˇ maˬ teˇ maˬ k'o ha lehˬ ha k'a chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ ve. Maˇ hkawˇ cawˬ ve neˉ pyawˬ pyawˬ neˬ teꞈ hkehˇ ha lehˬ puiˉ ve chaw k'o awˬ hk'e leh, suh haˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ, naˍ taweh maˇ suh k'oˆ naˉ, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, tawˇ naˉ leh 17 maˬ, ka naˉ 22 maˬ awˬ hk'aw lo, ha lehˬ puiˉ ve chaw lehˬ chehˇ sha puiˉ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw lehˬ awˬ meuˇ awˬ meuˇ suh k'ai chehˇ ve yoˬ. Ha lehˬ puiˉ k'o chehˇ sha puiˉ a k'oˆ ve law, chi pa taw ha lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kuiˬ taˇ dawˇ haˍ taˇ hpehꞈ bawˬ. Ha lehˬ ve ceh tiˉ cawˬ piˇ le. Maˇ ha lehˬ puiˉ ve chaw chi awˬ meuˇ awˬ meuˇ suh k'ai chehˇ ve k'oˆ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ ve, dawˇ haˍ ve k'oˆ ve taˇ ca cawˬ tcuh. Ha lehˬ ve ceh vawˆ ciˇ taˍ k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw leh awˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˇ teˇ maˬ k'o, nawˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve chi, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ, bon kanˉ te paˍ kaꞈ le tcuh kaˍ paˍ cawˬ ve, bon maˍ paˍ cawˬ ve, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ cawˬ ve, maˍ paˍ shaˍ laꞈ cawˬ ve, a tuˬ te puiˉ ve, chaw naˬ gu na-e puiˉ ve, maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ to hk'aw lo ve awˬ hk'eun k'oˆ ve yaꞈ teˇ maˬ teˇ maˬ leh maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma ve cawˬ tuˬ loˍ le. A shu yawˇ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve a shiˍ leh, a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ ve hk'oˆ nyi hk'aˇ suh chehˇ tuˬ loˍ ve, shu hpehꞈ ve a nyi leh shu hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ henˇ ve taˇ te. Nawˬ k'oˆ ve chi, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui geh liꞈ 12 taˆ awˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ k'oˆ ve chi nawˬ pa nawˬ e ve k'awˍ piˍ maˇ heˆ. K'awꞈ pa nawˬ e a hk'a shuˍ ehˍ teˇ mehˆ, nawˬ pa nawˬ e hpehꞈ ve teˇ nawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Ngaˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chaw, chaw teˇ g'aˇ chaw G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ ha te hpanˍ ve, nawˬ pa nawˬ e a kaꞈ, nawˬ shaˍ ma shaˍ ma kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ hoꞈ ha yawˇ cawˬ ve, ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve laꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ chi chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ hk'aw lo cawˬ ve mehˆ shiˍ hk'aw lo ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw laꞈ ma peuˬ g'a nyiˉ ve k'oˆ teˇ hpaˍ chi mehˆ shiˍ te saˍ kehˬ g'a g'aw ve k'oˆ teˇ hpaˍ chaw, nawˬ ceh tiˉ cawˬ ve chi ve awˬ nawˬ awˬ kaˍ awˬ nu chaw maˇ cawˬ, awˬ pawˆ maˇ cawˬ g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui k'oˆ chaw chi hk'e le ve chaw hpehꞈ ve, chi pa taw shu hk'e le maˇ hpehꞈ pa taw nyi ma taˇ luˬ. Nawˬ hpehꞈ gaˇ ve, nawˬ hpehꞈ cawˇ ve htaꞈ nawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ leh, oˇ ve htaꞈ hk'a chaweh te tuˬ loˍ ve. Chi pa taw leh nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ awˬ pon nawˬ taˇ hpehꞈ bawˬ ehˍ. Nawˬ te maˇ g'a ve awˬ nawˬ maˇ heˆ ve awˬ, tawˇ pa teˇ k'o nawˬ haw lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ haw lonˉ hpehꞈ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, caˍ mawꞈ hk'e le suhˉ cehˬ lehˬ nawˬ taˆ maˇ g'a ehˍ. Awˬ lawn k'o nawˬ haw hpehꞈ ve law yawˇ caˍ mawꞈ maˇ heˆ law suhˉ cehˬ maˇ taˆ g'a naˉ uiˍ jaˇ ve awˬ. K'o k'o nawˬ hk'aw leh ngaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aw g'a chehˇ ve ngaˆ maˇ heˆ ve awˬ mvuhˇ hpe nawˬ ponˬ maˇ g'a ehˍ. Mvuhˇ hpe awˬ ponˬ tuˬ nawˬ taˇ ca dawˇ nyi. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te hpanˍ laˇ k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ hpehꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve. Chi pa taw shu ceuꞈ tuˬ shu dawˇ cawˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve a leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ te g'a tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui te ve chi G'uiˬsha shiˍ leh G'uiˬsha dawˇ cawˇ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ hkanˍ yuˬ leh oˇ hpaˇ hk'e le hpehꞈ gaˇ ve, oˇ ma hk'e hpehꞈ gaˇ ve, oˇ teˇ yehˬ hk'e hpehꞈ gaˇ leh yawˇ hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ leh te ve chaw teˇ hpaˍ chaw g'uˇ chaw k'aˍ chaw beuˬ caˉ hpehꞈ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a G'uiˬsha awˬ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ, ngaˬ hui a hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve, nawˬ laꞈ sheh hpehꞈ k'o laꞈ sheh ve kanˉ nawˬ g'a te laꞈ sheh yoˬ, nawˬ hkui sheh maˇ heˆ. Nawˬ mehˆ hpfuhˇ te maˇ g'a laꞈ sheh k'o laꞈ sheh yoˬ, mehˆ hpfuhˇ k'o mehˆ hpfuhˇ yawˇ ve yawˇ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui a shu yawˇ law yawˇ shiˍ ve, a shu yawˇ hkiˇ yawˇ jawˬ leh, a shu yawˇ kanˉ htaꞈ yawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ ngaˬ hui kanˉ te biˇ leh shu htaꞈ kaꞈ awˬ bon te piˇ g'a ve, chi ve htaꞈ pa taw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ loˍ ve ngaˬ hui awˬ copy maˇ heˆ awˬ le. Ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Teˇ pawehˇ tiˉ teˇ haiˉ tiˉ mehˆ teˇ meꞈ tiˉ gaˬ-e tuˬ ve hpehꞈ la tuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, yaˇ ehˉ paw la ve htaꞈ te leh le, oˇ peˬ hk'aw k'awˇ ha pa chehˇ ve htaꞈ te leh le, teˇ hk'awꞈ hpaˆ leh, teˇ hk'awꞈ gaˬ leh yaꞈ k'aw juˇ puiˉ la ve, teˇ hk'awꞈ hpaˆ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ leh tawˇ yaw puiˉ la ve te, awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh yaˇ ehˉ te leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ te oˇ mawˇ la htaˇ hk'a gaˬ g'a k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ yanˇ hk'a biˇ g'a yehˇ ve k'oˆ ve, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ g'a k'ai ve k'oˆ ve, teˇ taw peuˬ teˇ taw g'a hpanˍ ve k'oˆ ve, chi pa taw hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ jawˬ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˇ 11, 13 hk'aw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo haˍ ve g'a hpuˇ ve laˇ, sha ve g'a hpuˇ ve laˇ, shu taˍ uiˍ laˇ ve g'a hpuˇ laˇ, shu hk'aiˉ laˇ beuꞈ laˇ ve g'a hpuˇ ve laˇ, caˇ bvuhˆ ve g'a hpuˇ ve laˇ, meuꞈ ve kaˆ ve g'a hpuˇ laˇ, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ oˇ ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ henˇ yuˬ leh uiˍ hpanˍ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'ai htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi a shu yawˇ awˬ taw yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a peu-eˬ hpui lawˇ hk'oˆ teh ve hk'e le, teh a laˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ ve yoˬ. Freedom of choice k'oˆ ve le. Nawˬ heuˆ gaˇ ve, nawˬ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'a leuˆ yuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ leuˆ yuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, nawˬ g'a pfuhˇ g'a hkanˍ ve chaw tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ leuˆ yuˬ g'a ve yoˬ law k'o, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ keu taˍ ve, bon shinˉ biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awehˬ lawˬ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve, yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ nyi ma taˍ hk'aˇ taˇ heꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ ve geh, oˇ teˇ paˉ awˬ le maˇ hk'oˆ k'o, ဆန့်ကျင်ဘက် opposite hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˆ. Ngaˬ hui k'oˆ chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ, cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ bon chi a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, daꞈ ve maˇ daꞈ ve teh a laˇ htaˇ, nawˬ maˇ daꞈ ve a g'awˇ pfuhˇ leh nawˬ g'a tuˬ hkanˍ jaˇ neˬ nawˬ taˇ k'oˆ chehˇ, daꞈ ve nawˬ maˇ yuˬ a ve a. Yaꞈ taw daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ puiˉ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ k'o, a shaꞈ teꞈ sha ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve mehˍ, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon chi G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve leh ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ chehˇ ve, g'a hpanˍ g'a ponˬ laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ le pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la ve hk'e le, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˍ laˇ peuˬ ve pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ leh leuˆ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, daꞈ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo bon shinˉ biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aw teꞈ k'ai g'a ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a shiˍ g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ veuꞈ deh leh, daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awehˬ lawehˬ k'ai tcuh laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'awˆ pfuhˇ leh hawˉ beuˬ hawˉ taˆ ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ sha tcuh laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve awˬ pa taw maˇ k'oˆ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo shuˍ shuˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˇ taˇ hpehꞈ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ htaˇ nawˬ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve pa taw ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi loˍ ve awˬ to chehˇ sha puiˉ ve leh yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ sheˍ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ htaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai tuˬ G'uiˬsha ve a pu sheh k'ai laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha la mehˍ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ te htaˇ, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi ma taꞈ hk'a shuˍ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ laˇ ve cawˇ ve maˇ cawˇ ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ puiˉ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh yaꞈ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˬ. Ha k'aˉ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A shu Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh k'oˆ ve, Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ shiˍ tuˬ, nawˬ G'uiˬsha hkiˬ hkanˍ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ hui te maˇ g'a pa taw, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh, G'uiˬsha paw yawˇ kanˉ te ve, Awˬ ha hpu yaꞈ la teˇ yanˇ, kanˇ paˆ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Shaˍ tiꞈ hk'a shehˍ hpaˇ, hpehꞈ tuˬ pawˆ, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ yoˬ. Shaˍ tiꞈ hk'a shehˍ hpaˇ te tuˬ, cawˬ ve hk'e, puiˉ tuˬ pon nawˬ maˇ laˇ sheˍ. A shu htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ pa taw, shu tiꞈ yaˇ leh shu fawˉ mehˍ htawˇ, nyi ma maˇ luˬ ve hk'aw lo, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ tcuh ve hk'e, mvuhˇ leh miˬ leh lo k'ai leh, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, Awˬ ha hpu yaꞈ la teˇ yanˇ, kanˇ paˆ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Shaˍ tiꞈ hk'a shehˍ hpaˇ, hpehꞈ tuˬ pawˆ, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ yoˬ. Shaˍ tiꞈ hk'a shehˍ hpaˇ te tuˬ, cawˬ ve hk'e, puiˉ tuˬ pon nawˬ maˇ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ nawˬ ngaˬ kaꞈ yoˬ. Tuꞈ hkaˇ haˉ g'awˬ ve g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'a baˬ ve hk'aw, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ tcuh ve hk'e, teˇ kaˇ le le lo k'ai leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ caˇ maˇ piˇ, yawˇ paw shaˉ hkiˆ hkanˍ veuˬ. Awˬ ha hpu yaꞈ la teˇ yanˇ, kanˇ paˆ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Shaˍ tiꞈ hk'a shehˍ hpaˇ, hpehꞈ tuˬ pawˆ, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ yoˬ. Shaˍ tiꞈ hk'a shehˍ hpaˇ te tuˬ,